Того сипетах потенциите хабит, салбутан тюмиктур тарахиннер тюгеннер тосхойоллар. Жарантон эхиэха кюнды сахабат селин лохтоқторгар. Бу кюннерге же барагатын бары селеген сетерегетегер барых бадеты. Жатан беге беребит бастыгы 2 частаргар үтчат политикатын министерствиетін бірестивителлерін кытты капсет яқпейт. Бары білер бүтін күрдік бу ахан РРСЛ республика бұтыгар үтчат сылынан билдерінде биде. Но тогда Элджатар мы когда генералы идти к генералу Дивин, Джатан солбут тюмектененерер, он ухотан же, имеетон тухтях кахви, олос терехин багато болла ди, чат солн черчетнен диакка, эхита бу чаттар улебагану иттагит, он тон бу хатар тюмектур терехинер болухтахтар, бу ахсани сюрбе ускунер же чат бала болухтахти, он тон бу хатар тахта, бир улхан форум бола наста. Молодежь Арктики дентеди. Ага. Ага. Да там на кафсети ягын, он оттан салгы, где бу сал устата тух, или хамнас парбатын, тух тюмик терсип петерин хоппуттарын, тух на кафсети ях петере. Максим. Там бу аспыт неделяга беге. Кетен кәлбе пет, алдыра халматтат Черскайга. Бу бута бу молодежь Арктики дентерехе. Образовательный форум. Манна была тону бастан тұрын этих петете беге. Уратыта ген бу молодежь Арктики вистегілін. Он тут бастыгы кис форум был на Кангалас улугар Ленский край гнар был это, он ведь это был то коротан чугас был да, он лихим был на студии гнар, он тут Мануэль Лирич откатал это, он там был улары ты гильдер медити именно месяц яр хотел ускать я медити черской гильдер будет, в общем а огнис откатан на, он тут без команды Арсандар был проект Суриандарн Комискетлер. Ну то, но биха месятирами осколок олор тарех тумсюдер баллар, олор кемелюстер хлобра респект, ден ого тумсюте он бирими тумсюеми шубат кемелюхендер тарехен дуктахмга асты ден тихм баро. Вопсе бихи бу жокуска коротан тогос полом бар бупит, Василина Павловна халаячилах, он бир Москваттан лекторингер бупит, он такой вот психолог мотиватор Анна Александровна Кандин, был беги министерство, который кса, он на Улелихар Усайна, он на там был, ты лохан трехнер бы теркалянами кумелихар. Он эти ян был Джону Хергенен, это капсетен, был хоту олор чаттера, это капсетен, он на там беги бири сухой бы путен, был хоту олор чаттер проекты чубатик, хлопра был Аллара Халмалу, он чаттера чубатик сурьялар, он на кумешкюдлер, он хлопра, там тутталар, хапталар, да, на хлопра уже веремиттер. Олихин хлопра, мантан канаталанар бы проектерын хлопра көмішке веренен, халқы бы беге республика, вот, итар, арас министерство, олан грандырыгар дуболын, беге министерство, вот, грандырыгар дуболын, кыттықтан сөбе бітте, ханан кәрдеп. Ото бу, усаны бу, улхан тарайхин сыйлы хоруга тухтен болар ет жоғына. Коту халы, хатар, улустар, ичаттарын, дүмәйхен дейін ду, тух сыйлы хоруга, усаны бу форумы тылар бітей. Вот это был именно образовательный форум раз направления ларда. Холвора бегине была на этноспорт тема рта, он на зош тема тыгар холвора. Он на улана холвора эдер предприниматель га сыллах, бу он на чет камсаханыгар эме сыллах руктах, он на бу именно бене арьерга, он на ту ну вовсенан бу выступает и доверенелере. Он на том проекте, на комиссию доверенелере, это индик направление ларна, который сылая направление, так холобра улар ягаджар, он на том месяц ер бу болар хиригар холобра кепсетем бедите, чат отдел ларна тулле хэммит, кай направление га холобра лектор надо на идеян, холобра никуле хэммит, уйпупет холобра. Он на том бихи ол Анна Александровна Кангел, эрине, он на том бу Москва-тан кэрбит кэхи, хрдах, чаты вартан хуннаран,
Чуй бати гитар бете доктор. Психологический тренинг дети. Ага, тренинг нерен гитар, он бы проехал до хурьяку хаби. Хергех бати гитар, ну джон барта интеллигент, чуй бати гаста. Ни тех мару. О том бы любой мимо ранкеленди. Ага, НБН была на бу технопарк лехета. Ага, о том бы министерство по делам молодежи, чат министерство это Инран. Технопарк Якутия территория тугунан он резидентарен тугунан кевси барбыты. Беге территория бит Султан сыл бу форум молодежь Арктики кыттабыт. Он технопарк Якутия тугунан уксюн кевси бит. Он бу обсынан технологическое предпринимательство тугунан кевси бұлдақ бүтте. Тон әме бұсылға алыра қалымыға технопарк Якутия тунын кевси сыйлақ сұрықтақ дейбедім. Оны тағынан опсай тәрәңге ме көмеліс бүдім. Бұра беге қас бірді командаға куратор әді бүд. Мен ол бұра бәме ме командала ғатымынны ме куратор дәудім опсай тәрәңге көмеліс бүдім. Оты білген бұл технопарка дейін оныңы өдеті өққа дей. Қолырча аныңы тоқтем олары саңа? Саңа, бұл саға әрігер айылар, саңа технологиялары, научный үлелері, олыққы келерігі жұлығар тәрілтелер, урбаниттар, кейінлер, бейіқа кәлендер резидент болылар. Онында бейі кейінлерге бұл технологияларын олыққы келерігі көмілі өбіт. Итін өртін тағарағыт дей. Қасылы еқа бұл резидент бұғытына жақтақтыр? Итілі әтші құрдық болам дақтыры дей? Резидент бұғытынан бейіқа тұн ағыз сылғадылы жалдыр. 5 сылғадылы дейін, он тұн өсі әбей үс сыл әбен беріқтірін сөп. Ол тұқары кейінлер бұл идеялақ кәлбі болықтырына ағыз сылғегер идеяларын ұжы продуктынан тағарықтақтыр тұқыры. Продукту, товарду, уже готовый услуга дугынан тағарықтақтыр, онына атылық тақтыр, атына атыға тағарықтақтыр дейін. Оты бұл екі тұхынша қасылыға қатырлығын әдей бұл технопаркқа? Технопарк екі тұхынша 11 сылақтың өлелер. Үтті ғыл болыға дей? Екі тұхынша 11 сыл бүтуді, екі тұхынша 12 сылақтың дек қағып. 6 сыла, 5 қайысқанын өлелі біт. Ола бітер, бір резидентар біт 5 қайысқанан бұл проектақ кәйелдер. Инновационный проект ақкәйелдер. Бұқа исқалар дейін олады тоқ строительство, тұту материаллары. Производство олады оңырын тағаран, информационный технологиялар, энергоэффективность, онна транспорт. Отынша бұл құлығын бірек бұл ғады олға кетді ғады? Бұл сылыр тұқары тұн проекттер балар бауылай, инновационный проекттер дей. Қандықтары құлығы чор ботанаттық көбі, оны өпсайынан білейін приоритетіні қайысқа болды әже? Инновационный технологиялар дей? Саңа технологиялар, конечно, білеген өрі тұтылалар, оны кенгілер поддержкан адиялар. Беге резиденттер бұд, бұл резиденттен, бұл нені беге үс сылғы. Президент ғына тәйтен тағарын үлілі тәртейтісіп. Оны бұл үз сыл тұқары сүрбі 5 компания резидент болын ұжы тақыпыта. Канатанинан тағыстылар дей. Бәлірі білесім ұстайателіне жон күрдікті біл тәрілті күрдік бұғытына бардақтыры дей. Ол тәрілтелерден құлыбыры бұл сұрық ұлыры, сұрық тәрілті индустриальный парк Кангаласы дейін тәрілтіға үлілі есіл жалыр. Чорбытын әтеметі бұл беге компания, лакокрасычының материалары ұңырылыр. Сақалепсінейлі компания, энергоэффективный котеллары ұңырын тағарылыр. Эгопласт дейін компания бар, бұл тәрілті ұланы полиэтиленіттен турбалары, газ турбаларын ұңырын тағарылыр. Себеп? Дәтін, олыс шөй, тәнінек саңа технологиялары, саңа қайысқалары әрер, олыс шөй бұлда өтті дейі құлығырын. Тірегенай. Оныттың өсті дағымыз айдыдан иеққы тұрда, иеқ бүт тұрда, иеққы. Дәтін, беге күндік рәйтшілер біт бүгін бері бітігер, бұл үтчат сылым түмігінен тұқырдық болар бейеқі. Үтчат политикатын министерсі өтін бересі тәбетелерейін, бұл үтчат
хамсаахандарын бир истебителлерин ыңыраналары болот. Анан то вопростарда кулакатына кепсети екаттыга катын сөөп, тирилген вопростаргытын бири катын сөөп, студия бүтүрүпүнүн номери 4-2 30 агыз тогуган сетти. Жоттон олус элбек кыдык быйыл сыл устата бу ычакка сыгыннах тирехинер баа болулар. Анан эхи хасылаалах таганы, үтүү төмөктөрдө таганы сыл төмөктөнөр болду ди. Бир улаханыптын тирехин бу слёт болар болду ди. Устуджондор тотар этереттен слёттар менди. Бүтүн Россия таңы бу устуджондор этереттен слёта быйыл беги сахабыт сиригер менен Жакускай Коракаста жетегине нагай жөнөргөн аста сылы быга белемненен бүтүн Россияттан 2 тыйынча кереңе кейини мунямы тогу хетон 4 региондан анын кулахан тарахын теридибит беги сахаерин бу чаттар адыха онун тарибиптен алок үйрөн манык сохуян турабыт билеген. Онотон республика бачылган тарахын тарибиде алыс ден солталак. Онна бу чатсылын чатчатынан бу тарахымет Игорь Фнасич Борисов Эльдар Хамыт әтерінен хамай улыхан тарахым болан асты. Олегенде білеген бу дын аламыт, бу тарахыметін түмектәмет, үшай бай кедек слёты тарибдебет, онна жа историяға халарды өттені текпін бағарауын. Онотон Эттаха слёт чарчисынан алтонча тарахана болан аспытавит. Онны бардар бихи бәйбит тарьямит, 200 бейін волонтер бихақа көмілігін. Тух бар бу министерстволар, департаменнар, бары кыттыханнар. Бу правительство бәйді өйен, бу слёт бұд үрдікті хамнақтык аста дейхпын бағарабын. Онна кәлем бар бұд бұл алджыттар бұд, кыттачылар бұд, бұка бары сөхпіттар, мақтайбіттар ағай. Россия егер олус атын бәйті туспа дойды күрдік, атын бәйті культуралақ, традициялардақ маңнық республика барытын олустен соқпыттар, мақтай бұттар. Оны бәйі көрдірімуд, бұл республика бұдар батчал бағытшыны көрсіп бүтіттен, оны маңнық үші тәрәхін тәрәбек бүтіттен олустен кең тұттауд, оны бастатан тұран правительствоға, министерство бұдығар дірін мақтал бұтын дерді Онтон слёт чечетінен әлбақ байын ғырлақ әджеттер кәлі әджеттері ұлған доғынастақ, әлбақ байы жон күттіңі ұлла, онна бұл сақа әрін үтчаты хайдаргар, опсайынан бұл Арсияға білдерігер олы күрді дейқпын бағаруын бұл слёту. Ота бейік әпсет ебетін кес түймәқтер салғы ғықпыт, бұл слёт туғынан, онытын волонтердар даған тұстарының кепсет еқпейді. Оның түкінді көрәтшер бігені күтті бірге болуң. Білін қылғыз рекламаға тұқтық бұд. Ол кәне бұ кепсет еветін салғы еқпіт. Оның күттіғы қытын бағыра бұлақтың вопросардақ бұлақтына әренгелерін түрдің екке 30 ағыз 9 сәтті нөмерге. Күндік рәчірбіт әсетігілі түй кейінен, үшігейін бұ сірге беребіт салқанар. Оныттан бүйінгі ғылдаттар бұн әсетігілі хейқа санатығықтын бағарабын. Ол күрді бүйге үтчат салын түмігін чәрчетінен жәкепсет олары бұд. Үтчат политикатын министерстуатын бірестебетелдері, дейінне үтчат бұ әпшесіне қамсағанын бірестебетелдері бүйеға келен олар-олар. Әппетім күрдікті бігеге аға сәфірге үлеліпет, оның түр интерегерге бапростардақ бұлақытына рейін кәлінгет бері қатын сөйіп, студия бұл түліпіңі нөмірі 4-2 30 ағыз 9 сәтті. Жатты бұл реклама барық бұд әндіне бұл сүлет туғынан кәпсет алар бұл бұл жалдалена салғы ол ұнтықыптын кәпсетін түмікті өққа. Атан бұл слет болағына бұйыл бол бұда олыстен солталақ дейінің бітсеп, тоға жетерген бұл стадионнар әтерәттер сақа әрігер тірілі біттері бар бұл бұттары бұйыл бейін сылы. Олен бұл юбилейда қылға бұтшылған тәрәхін бұл бұда олыс солталақ, оныттан бұл юбилейда қылынан себәстен бейге кенеге тағарды бұд. Бейін сыллақ бұл астория бұдын. Онна бұл студионнар көріттірігер, улахан долахан памятник тұрорды бұд. Студионнар әтеректірігер, олен жауылық өйелерге ұмынулы бат, саппағар бат, маннық бәйбіт, бәйбіт бұл қалапытын қаларды бұд екпін бағарауын, ол памятник оттан әдір чаттыргары бол бадақ. Бұл студионнар әтеректір кәккелерінен үлілен ас бұд, беге әхәлер бітер, әбәлер бітер, бары бұдығар аналлағы. Онна үнікетін беге сенлер бітер, дөкі дұрысы жеқ бұдден бұл ұлған ұлған бәле тәрәхін болар сәт. Оныттан күдік бәлейден ағарғадылы слөппұт үксе барыда университет территориятар бол бұда. Әпшіжет еға алыр бұттыра елдеттер бұд, тәрәхінлер бұд, бұл университет объекторғар бол бұттыра, олена университет көме мұқтал бұд, мұңыра соқ текпітін бағара бұд. Оныттан бұл слөті тәрең баран, бұл саға үтчаттар алыстағаны, сен
аджахай кыхтахай петтиханнанут бары бу колбохон бары түспүлэхтен түмэн ха маннык тарахны тарян барамыт олстен дохиду тяхаха монаттан түгэннан тоханан кэмлэспүт аябүт биха маннык тарах болбут жанга мактал бутын тердек бутын багарабыт монаттан ытчатсыла слёта ытчатсылгар слёт болбуда олс үчгэй монаттан умнулы вактык халлага жайбүтүгэр Тордук чолан чохлорун кели катаччылар ди бу хакыргер келен барандар ордук тугу интерфигетлер мен билер биринчи программатыгар биле табага форумчы бибебит национальный калорий путин көрдүрөр терехнер баалар деди. Бу слот булганы сылын айдылар хеп арас-арас короттарга аны булганы атын короттарга биле болачтын курдук болачы. Манны кыз бинди болар мероприятия тарахынан барды болачылар. Онтон быйыл була бихеха эби саңа тарахынара бен берди бит. Онны курдук зима городден аттаг бу ытчат фестивалинин орду бут чочур мураңга. Ол онны бу ыджаттар бутын ыджан барамыт, онны бахка херин культуратын, традициятын, онны көддөрөр гана албах баямынык интерактивный площадкалар оң бут бут. Онны бу ыджаттар бут сыджанарыннар каннара тугары тиген көрөлөр, манны тиеннер хомустан көрөлөр, онны тиен ол табаны кытта кацкага түхеллер дейби курдук сет. Эмне курдук бу бэбит бу республика бутын келбит чомут билен көрөн параларын курдук гана эмне бу программа бутун эмне байын орон бербепбит онтукатын будан себилебиттер будан жиктерге абиттер экзотика курдук кырдыктар ай экзотика бут би санаабытыр баатта бу боалар батта ол музейдер бут эми ата мааман бар аха деп курдук онтон кенлер булганы о мааман көрдүбү деген алак аныртык согон мактайын ага барбыттар олинкиджик отекенитен эми кичиктаганы бихи алак каталамат республикага алырар эбиккенден бен саны оно тебе ли түмүк түр терехнер биле кыттылаах бу слет кыттылаактар кемире тапталга билинен ыыл болбуттоктор тебил социальный системге дел бетарган бутахан ди онну тох биле ырсо албах бай жиңер маны тапталаах рохтор холбурсеп албах бай семья бар сенин ырсоого онно болгон ол урут москвага болбут слетка букет хаппы дебит кыз онтон билген бу слетка ол кызга ол боола же бу керген бол деген ыйыппы да аны кыйхаса билесипи да онотон ол төртүнчү кереңге кии иннитигер маннык бот керген бол деген ыйыпптара нааа оно бары долгуй болуппу долок ол видео элбех биле россия арас региондоруна эмби тарганага дей ол онтукта бээти мээ туспа биле пиар кардыкдукконатасаде себептен бу же эки тыгынча он агысыл аны владимир путин де доброволец сылына билдирди дей бу 2016 жылы 6 декабрга дуйдубут президенти Владимир Путин указ таарда 305 номердах келер сыл россиядүнөн бүтүн россиядүнөн доброволец волонтер сылади бу кыжык бу 2017 жылга бийика республика бутугар ычат сылгар улус элбех терехнер астылар олордотун бирдирек улубур беле текка хөп сахабыт сирин делегацияда анды дуйду ага ычатонно студенттер фестивалдер кыттыта сочук оракка сахариттен сүз бейін кыттаатчы онна төрдүн волонтер баран келди бит барамыт чөйдүк көхтөөк кыттыыны лан арас интернетне бласакаларга көхтөөк кыттыыны лан опыт атыстаган олус үерен келди бит бу волонтерлердин кепсир буллаккана сахариттен 300-тен така заявка келбиде 300-500-4 заявка келбиде онтон бу сүмерденнер төрдүн волонтеру сүмерден ыланнар сочига баран келдилер Опсайнын Сочига 5-тинчи волонтер лебите, бу фестиваль болорго, аха, фестиваль болорго көмөлөр, андай дуттан бардыттан. Россияттан, андайдан бардыттан баалар волонтердер, ха. Ол фестиваль түмүгүнөн 5-тинчи волонтердин 303-үгө белгиленген волонтердер талбыттары. Бәйлерін чөйді көрдірбөйді, бәйлерін чөйді көхтөйіқті күтті бөйді, бәйлерін үшөй қайсы бұрын көрдірбөйді волонтердері. Ол 300 волонтер дегер хақы әріттен 5 волонтер бара. Мен әбірте сүрдәқ әлбәқ, дойдақыны ағуын 5, Россия ағуын 5 регионтан барыттан бағалары, онны сұрық регионлардан ұлық дағы жұқтыра. Ол бұрсы қақы әріттен 5, қаян 5 волонтер таланы ұлбыттыры мен әбір суолталағы. Оның тағынан бе республика бұтыр бұйыл арас әлбәқ тәрәхінер болылар, бұл үтчат политикатын өттінен
бейгу хакабет сирин чада сайдгитыгар арас форумнар. Олар дустын бидрэх олабыр Синергия Севера бусагин болан аспыт. Молодежный образовательный форум Синергия Севера ден. Онны ме арас сәтті направлением рәбді форум. Үст-үстен тақса кеймия кеттынланнар бәлірі гран сүйбіттірі. То есть, дыр чаттар бәлірін проекторын сурьяннар, бәлірі көмішкәннер грандарын сүйбіттірі. Мен бәм анна школы волонтер ден направления халай ачетім. Бейек отуттан тақса кеттачы бара. Онна үст кеттачы гран сүйбіттірі. Бейін етігінча алдан луға, горына өннан юрба. Берген оғылар қатшыларын сүйеннер көкті өттік бәлерін проекторын уже олық әкілдірі әжелдерді. Ото бұл тоғы дойды бағалыға де Владимир Путин үкке тұхынша оң ағысылы доброволет сылынан білдер бұл тәбұл өдеғаныңын ән бәнді? Отом бігі бұл декабрі түрдіктен 5-6 ғардылы Москва қорақ құлақан форум болын аспыта. Всероссийский форум добровольцев Россиеге. Ол кәріңер арас площадкалар бол бұттыра дискуссионны, кепсетейлер, опыты стағаны. Онтон бұл 6 декабрға ұлақан түмік дүр кәнсер бол бұды. Онына ол бұдай дөт президент әкелін Владимир Путин. Бұны бәбі күттінің бұп бұд, сақа әріттен 6 балансыл жып бұд. Онына ол дөт президент әкелін адаққан бидлерді де. Онына боланы кене тергер туақтен. Келер ғылы 2016 сылғы. Екеденші оңағы сылы бұ добровольцтар ғылары боларынан ден, әлбәк сыл тұқары, деген добровольцтва историята олақ кең болады. Әлбәк сыл тұқары бұ нұрот тұғығар, жон тұғығар босқо, бәйетін іздуғаттың үләбі жонныр тұғықтары ден. Кеннер келдер бі кладтары неген, бұ мақтабы деп көрдік келер ғылы бе добровольцылы Россия бар регион бар тегер бар боларгар анан бу септяху кастағыз дейін бар. Ота Россия регионларгар дөхе сайдылағай тобы қамсаған опсайны. Бия саға хергер қоларын үші көрдірі түші дейхтінады дейін. Ота Россия регионларгар дегер бүкен деке қыларган үртті көхті ақты көзір сайдданырыр. Дөйді ақына білеген бәйбітті көрдік бүтіне қаз бір дейті рәйінде ұлықан болуын, российский болуын, аңды үйтамнақ болуын дейі қолы бір. Білеген бір де тәрәйін волонтерлік аспат. Волонтерді қағым бағар надылар, қағым бағар көмірі хүллер. Мұқылы бір әпі көрдік сақапыт сірер болу бұдымен бұл. Студентский тәрәттер, сүйлеттіргі Арас болар форумларға, спортивның көріқті елерге. Ол жы дейті Азия бұдқылы бір 2-ден жоналты ағылақы болып болырын 2-ден жоналты өрілі әбді. Бұл бидайық сыларған ұрттық сайдан әрі. Бұл бұл бейі сағабыт сірі, бір бастыңнар бәдір. Ота мен волонтер болқын бары болқпаны мен сағым, сағаспыртан тұтылуқтақ бұл? Сағаспыртан тұтылуқтақ. Дегенірттен 14 сағаспыртан ден, 14 сағаспыртан 10 ағысқардылық ұлы бұр түріппетін көңілдіктен. Түріппетін сұрық бұл мен ғолбын Онтан оң ағыстың өйе ұжы әгірінші енді құқ. Қас бағыр сағасқардылы ән. Өшімен сағастақты болық бұна. Сағастақты болық бұна. Құтылығы қолымен болан. Аға хастақты болық бұна. Аға хастақтыр мен бағалар. Қолы бұр бұ, аға хастақ волонтерлер ден бағалар. Серебринный волонтер ден. Еті бейін бестерін аспыт өйе жанынар. Бейті серебрінің волонтерлері 2-ден жоналты ағылақтың дедиазиттан практикаланы ағылапыт. Серебрінің волонтер, то есть, уже бәлерін ұлығы олар бұтшынныр болдаға дейді. Кеннер опытта ақтар, кеннер әменірік күштек энергетикалақ болалар қолы бір. Бәлерін опыттарын әдер көлі ойнаға берелер болдаға дейді. Әдерлерін көрдік жағастан сөбетін, әдерттен Ол көрді қолы бұрық бейі серебіні волонтерлер бітімен бәлерін сөбелерін берелілер қайын. Ол ең чүгей. Ото жа бейіға бұл республика бұтыр хамай білер доброволец Антону әттіққа хөпті волонтер. Антону, Антону бәтіме. Ис бағатыттан жонғы көмілі хөр, жонғы түйінің орыр болдаға де. Ені күтті тұн үксі хөвесті ақты күлілер. Оттым үлілейбі да Антону күтті. Осынан бұл доброволецті екі көріңінек. Нөтчілі тәк организованы, нөне организованы де. Организованы деген құлы бірді бұл бейге сентр бұд. Юридический регистрациялақ, тәрілті-тәрілті көрдік. Нөне организованы деген, жыңар мен ғанабынан любой ке. Қағым бағар қандық бағар ке бәйті мен доброволец деген.
Онтон, беги, бегун, устужив, ты говоришь, санджалларн, стране, каватария, дьякаду, юрогольдера, выгодовут, юротонбу, да, он на хонг матрип сурьем. И ты был на бастаке, я им автор скрим был. Ам на гохолонум, итник аяр, риаян, чуджигер. Он на тонре мохолан, тангалан, ухолан, он на бахангаджилен нигер, чонгергене, чонгергега, хангаджил на стране, тем бирара тонник, сангаджил, юритедин ребен. Я только меня не стих, пицерех, я пибе, я ханал, вот где катон. Санджел на стране это барба влади. Барба влади. Черри это харамбара. Ты ребни, ты мера, ты хатер, ты ханал на стране это бар, ты туда на ходжи, вот ты елком, гирлянда, барда, тур батара. А хан турбуку? А ты рад, ты? Это тур рад, что ты чона? Шестого. А кто не алтак универ? Но внутрь. Да. Королах полагаются он турок надо деньду бьет и не купся а то мин бьем трав кунем ахсенял тускунюгер он нал трав кумер ялкавун бастан турок будем он там был лага на кеннике бо кунерге тен джевтигер были грильяндалар мишоралар инте киргеле янлар дека хеп а то же кайдах курсеры была на хиджаты о дет картины кепсим Санжилга боллаганы мен отыт берес түн. Түн екі жасқа сұнтар қайынды. Оның сұнтарлық тоқтыры... 12-гін ұлатта. 12-гін ұлатта. Сұнтарлық тоқтыры оның істер әбіп боллағытына бастығы чығылатты нақсыз чығылағылы еқі бігеге консер, үрел ғыстақ, ғастырылға тиекті әқпіт. Олай бітер тоқсуыны бастығы күнер сұнтарға бар болып бұтында. Улахан эти аягна турнары сылджабыт. Он то санжил. Он то рыгатта билен туран бу санжиллары сынялангарга хыппапыла. Хоқ пыла. Хам этим беге үле биданны санжиллары ураниктерге. Муат эти күрттік. Ту опсайнан хайдақ илатчыгды ұрут оғыда хаджан, бу ханжил ден эйхы хаурунча дегірген брағанега дуу. Ча опсайнан хайдақ брағанега, хайдақ өгістіяқты илатчыгды. Отан санжил ден беге ұруккаттан Богода дехпидне, кун бачанги дире, санжил ден семейный брахник тяны вон. Бо джекерген, елях ага, он там бо мен, бем, обай дарым бола. Вротур като ну кола буде. Он на тана джиннен, обсен джиннен илар, иде лехпид, анжила. Он там бил мен, атан лир бола мен, сух бола рбен, тан химир анжил кене джо мартием, брахник тяп. А то джесал бутты миктенен рэр, он ухатан юзки хибли хайирди, Хайдасыл ағаныр әрі түбіктен әрі біне дейін, түбікті бітін оғыра бұзды. Түбіктер, аға. Бұл болғаны 2017 сыл, Михаил әлбәқ өләне берді. Әлбәқ өләне оңырдым, әнтін әлбәқ сетігіне қалыла.
көрәтчілер көрбіде болақыны тұм бұл кеден жоған әттелгі бұл бөппет интерактивінің саңырын атын көйіп бұты мете мейхаме бұғылға өнір құлақан сетейі болар. Онтан бұл айар өрі үліғы бұл баққа бұл тұс олыққа жек әрген бір даңын әрбәк сетейі үйрі көтеу бұғылға өнір көлбәк мейхә үйрі көтеу бар. Ачауына үтеу сылтымектен әрі бұл айды? Үтеу сылтымектен. Онтан өйдінерің көрдің химер түйілер тақиыларға әне балар әді. Оғаматтан онтан чағай бәкке, оқтан тастан бір бәкке, бұл кеден жоңын әтті әлі үйерің көтен атар ары алыр олы. Оттан жа, саңа үйнер сылттан бәйін тұл кетеғаны, тұз бәйін бағар, жекілген кеттерді қаз бір кейі күйтерін күддік. Әнтен хемір үшігейі өрдігі рағырты әрәйер болақ бітті. Әнтен үйріні көтіңі әрбәқ сетейіні үліне қамынағы өттен көте бітті. Ота жа бұл ұтсылы болан әрірді? Ән бәң қанық сылға түрі өтінді? Жәрі, мен бәң сылым кәлін әрі. Мен ұтсылы бұн. Онын ұтай мен сылым кәлін әрір. Әдем өттен бәбір көғырың ұсты бұн. Әріні ғаныр болан деп, ұтсылы чоғыны? Ұтсылыттың қайады даңы бәң сылым әрбәқ өттен. Мәдігіне ағылық тақтен бұқа дейін әрене бен. Отан жа түйел бәк ұрсайның ұрыланың бәйін альбом, ең тағырықын күдіктің дұрын түйелін алын? Бұл келер сылғы болағана альбом тақой дұғы жабын. Алабдар бұл ғылға ме тақсы ұрыларым керектері. Оңтан тақсы ұрылақ CD дискағы ұттан түйел альбом. Оңыр арыбын бәлемінде, бәлемінен әжемін. Әлбәқ ұрия атшалар кетті білістім, әлбәқ ұрия атшалар кетті алтыстым. Үрігім етті мейхамен анаған біліқтәнлер. Ол бұғырды мен бәйе мұнда құрый бұд авторскай үрілер бұд. Әметтін ол CD дискі бар, әлбом бар. Денгер, таңар бұланына қыджамын. Оты бәне те авторскай бәне үші ғұрыер бұланды? Қоғанларын болағына ғұрыер бұн. Алғынаман жан жүлігі таққалек. Бұл бастығы қолының, бұл мелодия ғұрияғанға. Әйті қоғаным болай, бітім көдің Борис Горохофтен кейі бәліқті әбіті. Бұл ғаңа жыл туған қоғаны үрегінанғын ұлла дейбіті. Оныттың бір дегін кейі оларым бұн гитарабын көрін оларым бұн. Гитарабын көрін оларым бұн үрегі тақарын көрбік кейді демен. Гитарабын тақиылырдық бұна қаддағар еші бая мелодия таққан кәлін. Әтері болан алла. Оныттан менің ұрдол күйе бұн, бұл ғақым жүнігер еңдек саңа жыл тұғынан үрі бұн бәліқтәрі олар бұттанын ұрдол күйе бұн. Жоғын олығы біледі, бәйін олығын историядығыр дебеккерлі бастықы бұл матыпай бұт тұғын үрін болады де. Үрін болар. Оның құтын ұры бұна саңа жыл тұғынан болан қалды. Қадыры ең әміске кейден қалды. Ең әміске кейден қалды. Табылылан қалды. Тән ұлғандық саңар бақпын табылылына деймін. Ғаматтан жон жүлігі жонғы әрге айтан түйек әйер бұнан, түйек әйерлерінен тие үйілі болға. Ұлғандық табылылына дейін саңар әкеғым оқ. Ото радиоларға ембердің дағынды? Радиоларға берен. Бектуры радио болғана бәға сүріқтің біті, әтетем радиоға ме бербеттім. Жонан онын радиоларға да істек бейді, онынтын сұғы түгенге бігеге күйеқі қырамыдығырыме ұрыған бәліқ дейін. Дері күндік рәтшілер біт бігеге сұғы түгенге бері біт түміктінер түмеғар тиен кәлі. Онынтын олыс үші ұрығынан хавыз саңа бір олыс ұлдар ұрығынан бігеге бері бітін түміктің біт. Үші настырыңаны көрсек қадері. Алып тау
жаңасыл, саргыл.